Hakha University Student Organization a voikhatnak caholh le nunphung ni nan tuahnak caan ah kei zong nan ka sawm ve i kai tel khawh caah ṭuanvo ngeitu upa nan dihlak cungah le nihin ni a rak chuakmi hawikom dawt vialte nan dihlak keimah pumpak in upatnak lamhaizanak kan pek hna pinah CACC zung min in kan i lawm tuk ti kha ka lunglawmhnak kon chim ta. University hi ka kai bal ve lo caah university student life timi hi chim ding ka ngei tuk lo. Kei cu Bible sianginn in ai thok i Pathian rianṭuanmi nihin tiang dirhmun in kar a hlangmi ka si. CACC zung i rian ka ṭuan ve tikah CACC zung kha upatnak lam hmaizahnak nan pek ruangah nihin ni caan ah kei hna hi nan ka sawm ti ka hmuh caah khan ka lung ai lawmh khunnak a si. Ca holh le nunphung hi miphun a dirkamhtu ah a rak biapi tukmi a si ve caah cucu CACC zong nih nihin i kan ṭuan cuahmahmi kan holh, kan ca, kan nunphung kilvennak le ṭhanchonak rian kha a ṭuanmi kan si. Minung hi kan rak i pehtlaihnak ding caah Pathian nih a pakhatnak ah holh a rak kan pek i cu holh cun minung hi kan rak i chawn, kan rak i bia i cu holh cun miphun kan rak i dirkamh i innpa chakthlang zong kan rak i dirkamh i salawh ralchawn zong kan rak i dirkamh. Cu holh cu Pathian nih a kan pek i holh a kan pekmi kan i pehtlaihnak in nifatin te kan nunnak in kan hman tawnmi le kan tuah tawnmi kha nunphung ah a cang i cu nunphung cu miphun pakhat nih a miphun sinak ah ai naih peng i cu nunphung te cun minung hi ai pehtlaimi kan si ṭhan. Cu nunphung kan neih hnu ahcun ca timi hi a ra i cu ca cu kan miphun sinak vialte a kan ne bik a dirkamhtu le a fehfuantertu le cu kan ca cu kan miphun sinak vialte a kilkawitu record a kan tuahpiaktu ca a si. Cuticun holh le nunphung le ca hi ai sengtlai dihmi, ai ṭhen kho lomi an si ti kha fiang tein miphun pakhat kan sinak ah a langmi a hung si i kan missionary te hna nih gospel thawngṭha an rak kan phurh i cu gospel thawngṭha nih Lai miphun kha a kan thlen i Lai miphun kha ṭhanchonak ah kan hung kal cuahmah kan ti lio ah kan nunphung gospel ruangah tampi kan rak thlau ve i cucaah cun Lai miphun a ṭanh vemi hna nih cun Asian theology a cheukhat hna nih kan missionary te hna hi gospel cu an rak kan phurh nain kan nunphung a kan hrawhpiaktu an si ve tiah Asian theologian a cheukhat nih kan missionary hna hi zeimawzat zong mawhchiatnak an rak nei ve hna. Sihmanhsehlaw kan Laimi sining kan zoh tikah kan missionary te hna hi mawh kan phurh hna lai maw ti ahcun mawh phurh awk an ṭha lo. Zeicahtiah Laimi cu kan nunphung kan timi chungah Judah zudin kha tel loin a si kho lo tiah kan ruah ruangah zing in chun tlak zu a ding i nihin ni thum chung zu a ding i rianṭuan hngal loin nunphung ruangah kan rak cawlcangh tikah hi cu ṭhanchonak dawn tuk a si tiah kan missionary te hna nih fim an rak kan chimhmi kha kan rak i lak ve tikah kan nunphung kha hnulei ah kaltak dirhmun dengmang kan hung phan ti tu hi a si deuh rua ti ka ruah. Cucaah cun cu kan nunphung kilkawi ṭhan cu nihin ni university siangngakchia kan fale hna nih nan van tharchuah tikah kan lung ai lawm tuk hringhran i cucaah cun kan ca kan holh kilvennak nan van tharchuah tikah kan lung ai lawm tuk hringhran i cucaah cun kan fale hi thaizing kiptu lawng hmanh si lo nihin ah a kan hruaitu nan si cang i thaizing zong a kan hruaitu ding nan si cang i cucaah cun a kan hruaitu university siangngakchia. kan fale hna nih ca holh nunphung nan dirkamh peng a si ahcun zeitik hmanh ah Lai miphun a thi ti lai lo. Zeitik hmanh ah kan nunphung a thi ti lai lo. Zeitik hmanh ah kan ca kan holh a thi ti lai lo i a nung peng cang lai timi hi ruahchannak nganpi ka neih caah nihin ni caan i kan fale nan thil tuahmi hi kan lung ai lawm tuk hringhran. Hmailei zongah pehzulh in kan holh kan ca kan nunphung dirkamhnak program hi kan serpiak ko u ti chim buin ka bia ka dongter. Tampi kai lawm.